Praise the Lord to everyone. May God bless you. Moilan te Kahwang moiman pha. We believe God is going to do amazing work in the month of December. Tao ütinglak-e teinang teman moilan mong hame ütinglak nang, hatüo December lekeng-a teman jingne moihemanpu lekeng ne menglak she. I believe God is going to bless you, empower you. Hüyange tao ütinglak-e teinang hatüo Kahwange nang te moihemanlak hüyange Kahwange nang te chun. Today we are going to unite together and pray. Tenyih teman moilan jame khongtüp ja ne mengyange Kahwang te jing. And we believe God's mighty power is going to touch you. Hüyange tenyih tao ütinglak-e teinang hatüo kaiye Kahwang müktishiwapu moilan tangpu. This month will be the month of sanctification. Hatüo lekeng-a teman moilan jingne jawe linge yepu lekeng ne meng. Let's believe God is going to restore you. Tüokhei hatüo üshei mongmeng mongmeng üshei lene taiyange hatüo lekeng ükümpong me tao ütinglak-e teinang hatüo üsheiye nang te linge yepu lekeng ne menge tamlak. God going to heal you and deliver you. Hüyange aoyin juteih mongshangpu phei ngohnang hatüo üshei-o tenyih Kahwange nang te toloimeiye linge tamlak. Also, we are going to pray for all drug addictors and the alcohol addictors. Hüyange shao teman-e yelakpa yoppe tamlak jingne tao yong ngohnang hatüo ke. Aoyin ünu hahying me yelakpa yonge ngohnang. Aoyin drugs hatüo kani tawai hahpu kahtalan ngohnang. Hatüolan jingne tao shao yelakpa yoplak. And we believe God is going to break your chain. Hüyange tao ütinglak-e teinang hatüo üshei ünu hahying me hinge ngohpu, ünu hahying me sha ngohpu hatüo üshei lungshalan-e tam. Our God is powerful, He is going to redeem you. Hangjingne Kahwang teman, Kahwange wongnangpu Kahwang hüyange iye yanne tamkelak. Your chains are breaking. Nang te sha ngohpu ünu lungsha üsheilan-e tam. Let's close our eyes and begin to pray together. Tüokhei moilan jame yop ha, moilan mengoi kei. Say, "Oh Lord, Tüokhei Kahwang she nang nyik. Help me today. Jam pha tenyih üte. Empower me today. Üte wongnange tam pha. Oh Lord, touch me today. O Kahwang nange üte jone tam pha. Whatever suffering I'm carrying through this year, Hanghipa taowe tenyih tenangpu hatüo wangpeng me taowe hanghi shaoshi yatengpu jonyangki. I don't want to be continuing next year. Hüyangpoi hatüo üsheiye taowe hatüo mepu tao wangpeng üla me tao hatüo ke tao minkem. Oh God, heal me. O Kahwang nange üte yanne tam pha. Restore me. Nange üyin üla ne menge tam pha. Fill me with your joy. Nang yaha üjawe üte lanyikpu linge tam pha. As Lord, you said, I have plan for you. O Kahwang nange ipu jaliye üte nang jingne tao plan temyang ngohnang she nange ngao. You said not to harm us, Taowe nang te menge wolakpa yeje. But to prosper us. Hüyangpoi taowe nange linge ye tamlakpa ne tao. And give us vision and hope. Hatüo ke nange üte vision hüyange üting monghümpu hatüo nange yahkei Kahwang. Lord, you talk to me. O Kahwang nange üte ngao pha. Heal me. Nange üyin yanne tam pha. Restore my family. Hüyange jinok noksa nange linge ye tam pha. Lord, O Kahwang. You know my heart alone. Nange ü mongjang juteih mongjang üshei nang hei shinge ngohnang. Now we are praying for youths. Tenyih taowe hatüo tangshimlan jingne yo. If you are youths Nang tangshim nang mengpu ne watching this video, Nang hatüo wang video te nang you are so discomfort in your heart, Nang mongjang me hüyange nang üyin me discomfort ngohpu ne mengkema. Where you are not able to find the way. Nange nang lamnyu nange tao yokpa nang yonge juteih mongshangpu tik praise meng ngohpu ne mengkema. Pray to the Lord. Nang Kahwang te yop tao. God, heal me. Kahwang nange üte yanne tam. Today you talk to me. Tenyih Kahwang nange üte ngao pha. We pray in Jesus' mighty name. Tao Kahwang min me yopnang. God is going to touch you. Kahwange nang te jone. He is delivering you right now. Tenyih nang üyin delivery ne menge tam. Wherever you are, Nang ampu nyoi jeme ngohya. He knows your heart. Kahwang nang mongjang shinge ngohnang. He hears your prayer. Iye nang yoppu jainang. Today, whatever problem you are, Tenyih nang me hanghipa problems nang üyin me carry ne meng ngohnangki. You might be in the boundaries of sin. Ao shingpu nang ünu lungsa me nang lane yokpu ngohnang ka. You might be in the boundaries of addictions. Ao shingpu nang ünu hahying me nang lane yokpu ngohnang ka. Today your chains are breaking in Jesus' mighty name. Tenyih nang te sha ngohpu ünu lungsa üshei Kahwang min me lane tamnang. We speak deliverance over your life. Taowe ngaokeng phanang hatüo nang ünu lungsa ünu hahying me ngohpu üshei Kahwang min me hatüo ngaokeng phanang. We speak deliverance over your sickness. Hüyange nang me ngohpu ünu tak hei ten üshei meiye tamlak tao Kahwang min me saki phanang. In Jesus' mighty name. Kahwang min me tao saki phanang. Those who have a problem in their families, Nang nyinok noksa me hangshinne problems nange face meng ngohnang. We rebuke in Jesus' mighty name. Tenyih tao Kahwang min me saki phanang, ngaokeng phanang. We pray all the husband and wife and children deliverance, unite together in prayer. Tenyih tao Kahwang men me yoppe tamnang mawo noksa kahtalan shekon netan hüyange hayimlan jingne tao yoppe tamnang. We pray, oh Lord, those who are in depression. O Kahwang, aoshinne depression ne meng ngohnang. They are not forget their past. They are not able to forget their past. Iman-e linyangpu juteih pie yokpe, linyangpu khongkümpu te yokpe, pie yokpe tenyih te ngoi she aoyin juteih mongsang. And they are living depressed. Hüyange iman-e hatüo jingne yonge depressed juteih mongsangpu ngohnang. God, you touch them. O Kahwang nange iman te nange ngao tam. Because you are Prince of Peace. Hangjingne nange chingmei hüyange teman jingne chingmei wangmei peipu Kahwang ngohnang. He said, "Those who are burdened, come to me." Hüyange Kahwang ngao me hatüo kih-e ngao ngohnang. Aoyin juteih mongsangpu burden ngohnangki. Today you give your burden to God. Aoyin hanki yi ngohnangki tenyih Kahwang shishao te nang pheitüoh. He is giving you peace. Iye nang te hongli mongmeipu juteih phei phaklak, chingmei phaklak. Lord, this month, O Kahwang hatüo lekeng-a, we believe tao ütinglak-e tainang. You have born for us. Nange üjingne nang kahtoknyu me nang puyangki. To give us salvation. Hatüo jingne yinyepu phalak jingne nange puyangki, nang peiyangki. Restore our relationship. Üyin hüyange relationship nange üyin üla ne meng. Which was broken with God. Hanghipa nang phei tao yan ngohyangki hatüo üshei nang üyin üla ne. That from the darkness we move into light. Wangyang mepu üyin wangngai te peiye tam pha Kahwang. Lord, we don't want to see any alcohols. O Kahwang tenyih me peiye tao hatüo ünu hahying tao yan. Any addiction among our family. Üyin hüyange jinong noksa me hatüo ünu hahying mepu yanne tam pha linge. Lord, you touch and transform. O Kahwang nange ngao tam pha hüyange nange jon pha hüyange hatüo mepu lei jei tam pha. More than our fleshly desire, we may able to believe your word and walk with it. Kahtoknyu mei i mepu she yanne tam pha hüyange nang phei jing hei jap oklak. Yaha juteih mongjang nange üte yakai O Kahwang. Because God grace is for everyone. Hangjingne Kahwang shüpshe üshei Kahwang kahtalan tangme ngohnang. For to receive His promises, we need to obey His word. Iye janpu üshei yahlak jingne Kahwang phang te teman peilak wongpong, Kahwang shong te teman peilak. Because in whole word of God, hangjingne teman kahtoknyu khongkümpu. God says, "Do this, it will happen for you." Kahwange ngaoyang ngohnang, üsheiya lingtüoh taowa hatüo, üsheiya taowa yah phalak she Kahwang nang. Pray together in one mind and my Father will give. Tüokhei moilan-e nang ngao saki me iyang ngohnang. Üsheiya jingne juteih jan mengyange yoptüoh üshei tao yah phalak she. He said, "If you love me, you will obey my command." Nange üte kenpu ne mengkema üshei ngaokeng nange kentüoh. To receive God promises and blessings, we must do something for the Lord. Tüokhei Kahwang mepu moheman yahhupu ne mengkema üshei teman-e Kahwang mepu teman Kahwang shishao te teman jing hei japu teman-e pei. Today, those who are hearing, Lord, you bless them. Tenyih aoshinne jaiye ngohnang üshei Kahwang nange moheman tam shi. In Jesus' mighty name we pray. Kahwang min me taowe yopnang saki ne menge yoppe tamnang. Amen. Amen. Amen.